Suleqaterput Siiva, ataatsimiinnerit alaatsinaappatit, susoqarsimasoruna? Tassa soorunami ataatsimiinnerni susoqavissimanersoq erseqqissumik paasisaqarfiginngilarput, suli erniinnannguarli apeqqutigissavarput. Kisianni tassa Siumut sinnerlugu Folketingimut qinigassanngortitut saqqummiunneqaqqammerput aatsaaginnaralaannguaq, tassaasullu Erik Jensen Sisimiuneersoq, taavalu Pitsi Høegh Qaqortumiit, Martha Abelsen KANUKOKA-p siulittaasorisimasaa Nuummeersoq, taavalu aamma aallaqqaasiininni oqaatigereerikkattut Aleqa Hammond Nuummiit Naalakkersuisuni siulittaasuusimasoq. Siumup allattaanera Mikael Petersen, Mia. Ukua inuit sassartitasi massakkut saqqummiussasi aalajangerniarnerat imaannaasimagunanngitsoq paasinarpoq, ippassarmi ataatsimiinneq naammassinngilaq ullumikkullu nangittariaqarsimalluni. Sooruna aalajangerumaataartigisusi taama? Tassa Siumumi siulersuisuunerit qinigassanngortittussani Folketingimut aalajangerniarnerat sivisuumik ingerlanneqarpoq. Tassa aprilimiilli aalajangiinniarnerit ingerlanneqarput. Imaanngitsoq aprilimi ingerlaannarluni aalajangiisoqassasoq, kisianni qinigassanngortitassat suliarineqarlutik aallartipput nalilersorneqarlutillu. Taamaattumik nalilersuutissat ileqqorisarparput peqqissaartumik suliarisarlugit. Aammalu qinigassanngortittussatut siunnersuutigineqartut aamma nalilersoqqissaartarlugit. Imaassinnaavoq ukioq manna oqimaannerulaarsimasoq. Aamma tamanna uanga nassuerutigissuara. Imaannaasimanngilaq nalilersuiniarneq aamma nalunngisassitut Folketingimi ilaasortarput Doris Jakobsen qineqqusaaqqitussaanngimmat. Oqimaannerulaarsimasutut oqarputit, Aleqa Hammond Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat, maannakkut politikkimut uteqqinniarnera taanna oqimaalequtaasimava? Tassa soorunami aamma Aleqa nalilersorneqarpoq allatulli. Aamma nalilersuutissat qanoq inissisimasimanermik aamma tunngaveqartut ilanngullugit nalilersuutigineqartarput tamarmik. Taamaattumik oqaloqatigiinnerit imaannaanngitsut sivisuumik ingerlasinnaasarput. Aamma inunnut allanut qinigassanngortitunut. Taava maannakkut ilanngutassiat takusaqarfilaassavagut partiit allat sassartitaat pillugit ilanngutassiaasut. Toqqaannartumik suleqatitsinnut Siivamut ikaarsaaqqittussanngorpugut. Tassa maannakkut oqallisaaqqisormi piffissami kingullermi apeqquserneqarlunilu qinigassanngortitut Siumumit ilaat Aleqa Hammond. Aleqa, sapiiserneq annertungaatsiartoq uani qularnanngitsumik ikaarsaarfigaat qinigassanngorteqqinnissat imaluunniit politikkimut uteqqinnissaq qanga aalajangerpiuk? Tassa Siumukkormiuvissuuvunga, aamma Siumukkormiut inuit sapiitsorpassuit akornanni ilaavunga, aammalu nuannaarutigivara siulersuisuunera ataatsimoorlutik inassutigimmannga Siumut sinnerlugu Folketingimi qinigassanngortitassatut ilagimmannga. Isumaqarpunga taanna namminerisami immikkut inummik ataasiakkaamik sapiitsuliornerunngitsoq, kisiannili Siumup qulakkeerusuppaa nunatta sinniisussaa nukittunerpaat aamma sassartinneqassasut, tamattalu immikkut ataasiakkaarlutik nalilersorneqarsimaneq pissusissamik soorlu isigivara. Politikkikkut taamatut assoralisimaangaatsiarsimanerit qinersinissami sunniuteqarsinnaanissaa aarleqqutiginngiliuk? Isumaqarpunga pingaaruteqartut qinersisartut aalajangiinerat ataqqissallugu aamma takussallugu qanoq naliliinersut. Tamanna oqareerlugu aamma isumaqarpunga kalaallit inuiaat pisariaqartippaat inuit assoralisimaarsinnaallutik aamma nunarput sinnerlugu sulisinnaasut, anguniagaqarsinnaasut, aamma assoralisimaarsinnaassuseqarnermik nukissaqarsinnaasut nunatta pisariaqartikkaat. Taannalu isumaqarpunga Siumup nalilersuinermini annertuumik oqimaalutarsimagaa. Qineqqusaartut ilaat, Martha Abelsen, aamma illit KANUKOKA-mit siulittaasuujunnaaqqammerputit. Folketingimut taamatut qinigassanngortinnissat aalajangersimasut sooruna? Tassa isumaqarpunga nunatsinniit nipi ersarissoq aamma takutinneqartariaqartoq, taamaattumillu aamma qinigassanngortinnissaa aalajangiusimavara. Qineqqusaarluarisi. Qujanaq.